tagpang iti tangatan. Inapalabas, awan tinagbanagan ti panagpaliw da Miguel ken Hector iti aglawlaw ti baryo. Iti daytamet laeng akan nito. Nabarteg ang nakisarita ni Hector ken ni Miguel. Idi madakamat nati maipanggap kadagiti sindikato asimurutan na idi. Nas daw ni Miguel, idi madakamat ni Hector ti grupo ni Don Braulio. Nagtignay matadagos ni Miguel ket pinaliiw na dagiti tao na nakamat ni Hector, abuyot ni Don Braulio. Iti saan ang nagbayag? Pinatay ni Miguel ti maysa kadagiti triggerman ni Don Braulio. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatan! Don Braulio, dakis sa damag. Anya dayta, Pili. Natayan ti may sa kadagiti triggerman mo, ani Ronnie. Napaltugan idirabi. Anya. Boss, nasaratan ti bangkay na iti mismo nga unang tikot siya na. Sigun pa'y kadagiti nag-imbestiga a pulis. Agan andar pa'y ti makina ti kotse. Ken pasig nga iti ulo tinapuntahan ka ni Romy. Sino tinang patay kan kuha na? Awan pa'y may todo suspect, boss. Nagkarawmanan ti misteryoso a killer. Nay Catalino, sa dino tayo ni Miguel? Napatagtibagakin ko na. Dalaan tayo dito eh. Anya nga may Hector. Oh, Miguel. Di triggerman ni Don Braulio. Natayan. Ada nang paltugkan ko na idrabi. Anya? Wen Miguel. Namak da itay ti barakadak ang nagpakabisera itay agsapa. Saan na ya? Ang nakita talang iti kalman ti triggerman ni Don Braulio. Kaya tita, natayan. Hector, ibagam ka dagiti babarkadam. Tarumwar tayo inton rabi. Tata Catalina, dito yan namang rabi ni Hector. Siya kung timakamukan ko na. Sana parikot kanyak day ta. Baro. Ala, agtignay kan Hector. Idanon mo ka dagiti babarkadam timbagat. Kalpasan na. Agsubli ka dito'y kalapaw. Dito'y tayo amang rabi. Wen Miguel. Puno ka di ti atap ko. Tata Catalino, di yun dakamatan. Husto ti atap mo. Diyos ko. Kahit anya man ang tipanggap mo nga aramidin ita. Baro. Aguro-ura yun Hector kan kahit tiruar ti kalapaw. Mapan kami iti lugar nga ayan dagiti demonyo. Kampay di. Agiinom kami kadagiti babarkada iti beer house. Nga magpaliw kami gayam. Baro. Aguro-uray matan dagiti babarkada ni Hector iti kapatadan. Agkikita kami ni Jay. Mala. Agan-anad kayo nga raod, Miguel. Agyaman na, Tata Catalina. Miguel. Pagkapkapan ti kwarta. Awan matiyan mo katrabaho. Di ka nagdamag, Hector. Basta ginong kayo lang kadagiti babarkada. Sakti makamong agbayad. O sige. Awan pare ko eh. Tilaan ka, Hector. Sungbatam dagiti damaga kadka. Sige. Agdamag ka lang kanya, boss. Jeep. Manager. Beer house ni Don Braulio na ito. Saan ka din? Wen? Naibagang matan kan kay di. Hindi nga nagpaliw tayo, di na minsan ngal daw. Jay upat na lalaki na nakatakdari di abay ti VIP room. Amamom kadida. Ako rin lang. Matmatak man ni Dana yung bag. Patay sindi kami ti silaw kan. Oh. Miguel. Kailangan dua ti malasin ka. Yung nagiti ka kadwa-dado nalabit. Kabarbaro at taon ni Don Braulio. Kasta ka di. Hindi ako masigurado. No, dapay lang ti operasyon ti panaglako iti droga dito beer house. Kaya't masawa.
pusher dagiti buwan na ilasim mo. 100% Miguel. Lukas tangrod. Gumatang iti sabu kadakwada. Sigurado ka, Miguel? Well, Hector. Ngam saan nga iti dayto ang lugar. Ala, agran na kayo nga uminom. Sakti makamo. Aramatan tayo kaniti katangan ni Miguel Asabo, Hector. Daka mo, kada. Awan matimbaga na kanya itirabi. Kinasaritak lang ti pusher nga da bayar. Iso nga kita ita da Miguel. Kaya da pusher. Angem, sa dino itantayan ni Miguel. Jakman na mo iti da tao. Takilat-latan na nagpukaw. Siguro, nagsarak dan iti pusher, Jakla yung paggarop nga agar aramat matgayam iti sabu ni Miguel. Amo yung kakadwa, dat lag at tao ni Miguel. Agin sising patlagayam. Tinasaan kakadwa, orayan tayo dito'y away ni Miguel. Barang aramatan tayo, tigatangan na asyabu. Dito pag-islay na po, di kayo na yung masidag. Jaske, natayad ti pusher akasin narak ko man ni Miguel. Oh, naiwalang ti bangkay na itiigid latan ti kalsada. Kakapsat, umadayo kayo iti kordon. Saan tayo nalpas ti investigasyon, me? Pumanaw ako ni iti dito ang lugar. Sa pulak ni Miguel. At dangata pakainaigan na iti dito ang napasabak. Saan pa yan nagawid ni Miguel dito'y kalapaw, Hector? Apay ka day. At ako madamagat kan ko na, lakay katalino. Ala, ibagamon no niya day tanga ibagam. O sige, tangay ipilit mo. O sige, damagakon kan ka. Sino talaga ni Miguel? Ha? Anya ti kinatao na? Ay, diyak ka mo ti sasawam, Hector. Diyak masungbatan day ta. Hindi pa ilang adamdamagag ti kinatao da Diya Miguel lakay katalino. Tani, sa balin di madmadlaw ko kankwana. Tatunggal lada ipasiim na kanyak atao when no boyot ni Don Braulio. Ni, kabigatan na, mamuaklatan na natay. Anya? Oh, kita naman. Kas kumay tinapasama kiti pusher apag gatangan na kumay ti syabo. Nasarakan latan ti bangkay ti pusher iti igi ti kalsada. Oh, Kasta ka day? iso nga orayak ni Miguel dito kalapaw mo, lakay katalino. Kasaritak ni Miguel. Miguel, nagbayag na inururay na kan Hector dito'y kalapaw. Hindi sana na makanos. Pimanaw mo't lang. Anya ka no ti baga na kanyak, tata. May panggap, itinaiwalang abangkay ti pusher. Mas daw, gapoy tinapasamak apang mapatay. Amo yung tinapasamak. No kas pangarigan tagdamag manan kada kayo ni Hector. Amo yung ti isong batyo. Uwan, barok. Kaya't konti aginana. Tinasayat, mangan kapay. At dan nalutok apang malumanta. Sige tata. Agiddantan amangan. Kasta tinapasamak kadagiti pusher ni Don Braulio, Congressman. Naglaylupay lang dagiti tao gapo iti misteryoso a killer. Marigatan, amangan no adalangit aglawlaw ti killer kat patayen na dagiti tao. Sige, kastapay nga ron, Congressman. Delikado da ito'y ang mapaspasama kita. Sino nga taday jay ang misteryoso a killer? San pa'y lang agtignay dagiti taok ita? Nasken apagkalmaan pa iti amin sakbay ti operasyon.
Agrobuatak matan amapan iti opisinak ije munisipyo. Nana Amalia, magustuhan launay dagiti customer dagiti lutlutwam ako dahil. Baragsa kanak nga rod, balasan ko. Kinapudno na. Paborito ni Miguel dagiti putahe alot-lutwag. Anya? Wen. Inton sumarunong nga agkita kami manan ka ni Miguel. Agluto ak kadagiti paborito na amakmakan. Nana, kaya't ko kumadamagan kada kayo. No kaano man iti panagkita yu kay Miguel. Naibagak matenken kwa na ti address ti balay ni Marcelina. Isu nga ammo na ti ayan tayo ita. Nalabit nga iti kabiitan na panawen. Sumarungkar ni Miguel. Urayag day taapanawan, Nana. Wen balasang ko. Urayan tayo ti isasangpet ti anak ko. Urayan tayo. Ma'am, sa dino nga tati ayan ita ni Miguel. Amok nga dala ang iti aglawlaw tayo nga agpalpaliw. Natalgad dirit nak ita. Gapota si bibiyag ni Miguel. Uray siyak, ma'am. Nagsublin ti sigud ariknak. Riknak nga gayat kan ka. Nagsublin ti riknak. Tanaamwak asi bibiyag ti best friend ko. Sika talaga, Toro. Ang awan nak manan. Ma'am, at dagayam ipakaamok kan ka. Anya day ta? Iti panagkatang-katang ko iti sentro ti ini. Na ipalapayag kanyak kinapasamak apam mapatay kadagiti pusyal. Anya? Sigun kadagiti tao. Adda misteryoso a killer amang liklikidar kadagiti maatap a pusyal. Anya? Ma'am, awanan ti duadwa. Nilakit di Miguel ti misteryoso a killer. Isulakit di. Well, anong tanangin nyo lang dagiti karayo, ha? Baybayan yung timangkay iti punerarya. Saan narong bangag parang kayo di talugar? Wan, Billy. Agsubli na yun diti mansyon. Iti lang. Talaga subsubukan nakdayday a misteryoso a killer. Doon na buyot ko tinapapatay. Sino pa nga tati isaro no dayday nga wanan bain? Iti kanito amaamuak ti kinasya sino na. Patayan. Tagatuan! Isardang nyo pa lang iti agtakaw kadagiti mulang nga abaka. Ken na dumapay. Tani, delikado tayo. Delikado, Hector. Sa balit agparparik na kanya. Kunak no masiribak ni Miguel. Agpampamarangak ang nasingpat kan kuana, tapno lang makaluban ti madinga aramid tayo. Akang pa idi. Kadwak ni Miguel. Ngam agtaktakaw tayo mat iti abaka. Andiyan nga rin tayo tayo, Hector. Baliwan tayo tayo, Miguel. Wala? Isumat lagayam ang nasiglat iti rangit. Ta hard killer gayam. Andiyan? Hand killer ni Miguel. Wen, Ay, delikado. day tatisim kan iti isip ko. Hard killer tayo tao. Iso nga glaylo tayo pailangan kakadwa. Di tayo mo ti panunot ni Miguel. Mayor Carayon, nagsarak tayo ti dayta restaurant. Tanapatag ti pagakan ka. Don Braulio, amukon no niya ti bagam kanya. May panggap kadagiti napapatay a buyot mo saan ka di. Well, iso naglaylo pa lang dagiti pusher ko. Sino ti atapam anang patay kadagiti dua a buyot mo, Don Braulio? Atapag
at di grupo ni Congressman Marasigan. Awangan ti sabali pa'y ang mga rami ti kasjay, no di lang ti grupo na. Tilag may bagak. Adon dagiti small time a sindikato dito'y probinsya. Kaya't da tiyang pabibi. Tapno makuna akabalan damat ti pumatay akas iti aramiden tayo. Nga ta? Juan Don Braul. Kinapod nuna. Jakmat kaya ti mapaspasama kita. Sanan ang nagtignay dagiti tao gapu iti misteryoso a killer. Di may sabay asimkan iti isip ko. At timbaga kanyag idinibili ang makagnawan ko. Anya day tangay baganahan ka, Don Braulio. Nakita na si bibiyag ni Miguel. Aniya. Si bibiyag ni Miguel. Well, nakita ni Billy ni Miguel ang magmag na itinalawa ang parking lot. Sigurado ka diyan ni Miguel tinakita na. Kat napayagan na natay dahil dyan tao. Mayor, nagbalinmat ang burbur sa kanya dahil tanay pagana. Ngam, nungay, si bibiyag na siya, Miguel. Pakaragsagang. Pakaragsagang Don Braulio. Dalawag tinangin mo, Mayor. Maragsakan na ang makakita kan ni Miguel. Dadailen ti ulo dayjay Adon Braulio. Mayor Carayon. Day tamo ti ko na, Congressman. Agasem, pakaragsakan na kano nokas pangarigan ta si bibiyag ti mortal akabusor mo. Saanen nga agungar pa'y tinabayagan na natay. Nalabi tamay saitan arurog ni Miguel. Isu nga imposible ti pampanunuten dayjay Adon Braulio. Siya ka mismo tinang paltog kini Miguel. Napasag. Ket kalpasan dayta. Imbilang dagiti taok ti bangkay na itinalawa akarayan. Ti saludsod deta, Congressman. At nakadi nasarakan abang kay ni Miguel. Awan ti damag tayo no adda nakakita iti bangkay ni Miguel. Maysan atawon tinapalabas kalpasan na pinatay mo dayja tao. Aging kayta. At dalata mapaspasamak apa mapatay. Mayor. Malagip mo tinapapatay abuyot mo itinapalabas a bulan. Naisentro ti bala iti muging na. Ti kunamay di, may sala nga tao ti makaarami di ti kasjay. Ang imposible, Mayor. Saan nga imposible? No nga saan mo napuruan ni Miguel? Oh, nalabit as si bibiyag pa'y dayjay at tao. Anya teramidan ni Congressman Marasigan iti daytagun daway. Gagayem, tiliway na denggan, tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatan. Tepang, iti tangatan. Inapalabas, impakamo ni Billy Kennedy Don Braulio tinapapatay at triggerman ni Don Braulio. Naibaga ti Don, ang naggaraw manen ti misteryoso a killer. Inawis met ni Miguel dagiti babarkada ni Hector iti beer house tapno agpaliw manen daytoy. Into do ni Hector dagiti dua pusher
Ket iti saan ang nagbayag? Nakita lang ang tibangkay ti pusher ana iwalang. Iti restaurant, nagsarita da Don Braulio ken Mayor Carion. Naibagan ni Don Braulio apakaragsakan na nukas pangarigan ta si bibiyag ni Miguel. Kinasarita nga rod ni Mayor Carion ni Congressman Marasigan. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tapang! Iti tangatang! Isaludsod dita, Congressman. At ka dinasarakan abang kay ni Miguel. Awan ti damag tayo no ada nakakita iti bangkay ni Miguel. May sanatawan tinapalabas. Kalpasan a pinatay mo tayo jaya tao. Aking gaita. At dalata mapaspasamak apam mapatay. Mayor. Malagip mo, tinapapatay, buyot mo, itinapalabas, pulan. Naisentro ti bala, iti muging na. Ti kunam idi, may salangat tao ti makaramid, iti kasjay. Nilang Miguel. Ang imposible, Mayor. Saan nga imposible? No ngay saan mo anapuruan ni Miguel? Oh, nalabit si bibiyag pa'y kay jay tao. Miguel, kagap-kapulaan dito ni Kapitan Biado. Anya timbagan, tata. Itilasod ti makalawas. Nagtal na dagiti man nanakaw dito'y baryo. Awanan ti agpukaw adingwan, kenpoon ti abaka. Nasayat no kasta, tata. Ada nagbanagan dagiti inaramid ko. Tadagiti agtatakaw. Nalaing tangag pamarang. Anya ti kayat mo asawan, Barok. Sana kabastag talag iti may sa tao. Ngamok nga damading aramid na. Mas dawak latan, idimbaga na nagbalbaliwan. Amokon ti kayat mo asawan. Nagpamarang lang Hector anasayaat. Tapno makaluban ti aramid da. Husto ka, tata. Iso nga inawis ko ida-idi arimuar, ket nagiinom kami iti beer house. Ket iti day di arabi, pulos nga awanan tinatakawan dito'y baryo. Maawatak itan, Miguel. Mayak tinapanunot mo. Pinaliw ko titunggal garaw ni Hector, ken dagiti kakadwan. Sana bale, tanaramat ko matan ni Hector iti panagpaliw ko. Talaga sanin nga agbalbaliw, dayjay ataw. Tata, pakitaan talang iti kinaimbag ni Hector, ken dagiti babarkada na. Iti kasta, nalakalaang amadoktalan ta, no addaman aramidan da amadi. Juan, Barok. Mas daw kalangan, no ti managdakdakas a tao, ket kayat na ti makigayam. May salang ti kayat asawan da ita. Adda panggap da, adakas. Oy, ako to, kita nyo. Ni Miguel Mat, isumumad dito yung tersena. Huwag peso. Peso. Hector. Oh, Miguel. Ay, oras mo. Naipag oras mo, boss, manager, chief. Ay, kamusta kayo, boss? Kastamat ka na kayo, kakapsat. Dati Miguel. Maya ti istambayan nyo dito yung tersena. Miguel. Awan ka dito pagnayo ita? Awan, Miguel. Agur-uray kamay lang iti sumangbay a pagsayatan. Saan ka doy, kakadwa? Huwag peso. Boss, Miguel, anda ka diyan mo mapagsayatan. Tapno da mararamid ba? Huwag peso, pagkwartaan ko ba? O sige, ngam dua lang ti masapol ko. Ay, sangat. Simple lang ti aramidan da. Oh, Miguel, anyang iti aramid nanda. Huwag peso. At sa nga kaban na bagas sa ginatan ko. Kenda dumapay a grocery items. Ibagak ti lugar apang ipanan niya. Boss, dua kaming kinimark amang itulod. Boss manager. Huwag peso, dua kamin. Kadwak ni Mike. Sige, dumngag kayo. Tay bagak ti address apang ituludan nyo. Dagiti mat da duma. Sumurot kanyak. Marcelina,
Adda tataulan dagiti asaw. Amangan no adda tao. Mabiit lang ang tag si Iwak dito tawa. Kunakon kahit nga da umay ditaw. Ay, siya kun ti mangilukat itiri daw, Marcelina. Mabiit lang ang Rosalia. Apay, Saan ngagsardeng dagiti aso nga agtataol? Panagkunak, saan ataga dito iti agtuktuktok? anya? Saan mo pa'y aluklukatan adagos ti ridaw? Damagan pa'y no asinaw. Sige, maawata ka, di kayat mo asawa, Marcelina. Sa nga kabahan kan grocery items. Asino nga'y tinangitan ka na gito'y? Dua alalakay, Amalia. Sikat isinapulda. Kanay. Adapay puraw asubray. Ala amaw. Surat mo't daytaan nakasubri iti puraw. Nilakit di Miguel tinangitan ka na gito'y amakmakan. Nay, Amalia. Nakadumog ka matlatan. Anya ka dahin ti mapaspasamakan ka. Awan. Kit-kita aglaang dagiti makmakan na simbangpet. Ala, idulin tayon dagiti grocery items. Kan ikabil mo't iti pagbagasan dagiti daduma abagas. Sigun iti surat ni Miguel Kanyak. Limod nga agkita kami ijay kabangibang nga ili intun bigat. Kailiw kon ti anak ko. Tinasayaat. Maturog akon. Tapno masapa akmet a makariing. Nana Amalia, nakariing ka kadipay. Wen, Toro! Lukatamlatan tiri daw! Apay, Toro. Anyo ti ibagam kanyak? Itay simangpat kami kini Ma'am Altea. Impadamag ni Nana Rosalia ti may panggap iti naawat mga grocery items. Kansa nga kaban abagas, Nana. Asino tinaggapuan na, Nana Amalia? Nika di Miguel? Naibagam idin kada kami. Anakitam ni Miguel, Nana. Kailiw kumatan tigayam ko. Wen, naibagak idin anagkita kami iti anak ko. Sungbatan na kumana na Amalia. Ni ka di Miguel tinangtad iti abastuyo. Iso ka di. Kumusta to? Anya tinagsaritaan nyo kanina na Amalia iti rabiin? Di nakmasungbatan iti husto, ma'am. Ibawin na ti saritaan mi. Ngam napigsa ti pakinakam ko. Ani Miguel tinangtad iti abasto ni Nana Amalia. Rimara ni Nana Amalia iti silid na. Kat nagturong adagos iti banyo anak kapulas. Ma'am, adda na panunot ko nga ramidan. Anya dayta? Langan ni Nana Amalia tirmuar. Anya nga tanusurutan ta iti papanan na. Wano saan? Si kalatan ti sumurot, ma'am. Tulungak pa'y ngamin ni Nana Marcelina kan Nana Rosalia iti pakanan. Sige. Surutak ni Nana Amalia nukas pangarigan tarungwan. Sa dino nga tantiayan ni Nana Amalia. Diyak matan na siputan. Surutak laang itay. Tinasayaat. Agpag na pagnaak barang makita nak ni Nana Amalia. Naskan latang agan natak. Taamangan no adda dagiti buyot ni Ninong Braulio ang makakita kanyak. Naguni ti cellphone ko. Adda nag-text. Ni Gayam Toro tinag-text. Surutan nak matlagayam diti sentro. Awanan. Talaga adya kon makita ni Nana Amalia.
Sa dinungatan tinagturungan niya. Ma'am Althea, kumusta? Nakita mo ka din ni Nana Amalia? Itayak pa amang sapsapol kan ko niya. Ngam awan tinagbanagan ti amin. Diya ko nakita. Anya? Pumanaw tan dito ay. Tumulong talangan iji pakanan nga aglako. Ma'am, amangan mat no nasiputan na kanina na Amalia amang sursurot kan kwa na. Iso alinikilikan na ka. Ngam imposible nga aramidan na dayta. Wah, mala. Mapantangarudan ijay pakanan, ma'am. Sapay nagaduti customer. Kaasim at dagiti pinanawak ijay. Ala, umay kan, ma'am. Nakita kita ng surot kan ni Althea, Nanang. Iso ngayon liklik ka kan kuana. Miguel, anak ko. Apay anas kan aliklikam ni Althea. Jak pa'y lamasong batan dayta, Nanang. Tinapatag ita. Nagkita tamanan. Anak, ulitag nga ibagakan ka. Isardeng mo ti araramidam. Mga barwanan tayon. Wano saan, umadayo tayon iti daytoy a probinsya. Saan, Nanang? Narugya akong daytoy nga aramidak. Adun abiyag tinay sakripisyo. Aging ga si bibiyagak. Inutak apar makandag iti managdakdakas. Addaman damagak, Miguel. Anya dayta, Nanang? Si kakadi jay dungrit a lalaki anang tulong kada kami. A makalibas ijay mansyon ni Don Braulio. Ha? Sungbatan nak anak ko. Si kakadi. Wananang. Siyak. Namuak ti panangkam magkada kayo ni Don Braulio. Iso ang nagtignaya kadagos. Diyos ko. Sanda ka na ilasin iti day di agundaway. Gaputa inugingak ti rupak. Sinigurado nga awan ti makailasin kanyak. Anak, adda ka dinaskan ama amuak. No apay nga aramidam ti kastoy. Nanang. Ibagam kanyak, Miguel. Amok nga adda pay naununag arason. No apay nga aramidam ti kastoy. Ma'am Althea, nadlaw ko ang nagadayo tinakaiturungan ti imatang mo. Adda ka di parikaw. Nana Rosalia, pampanunutak dagiti na ibagayon kanya iti kalabas. May panggap iti kinabak ng dagiti dadakkel ko. Ma'am, Kayat ko ang makita ti lugar nga ayan dagiti dadduma pay adaga. Day di papa kan mama. Ma'am Althea. Matulungan na ka din, Nana. Ay, di mun sapulan, ma'am. Gaputa siya kung amis mo ti mang isurukan ka. No sa dino alukar ti ayan dagiti sapsapulan. Nana, Ngamsak bay nga aramidan tadayta. Nasken tinaan anay apanaganad. Gaputa ti lugar apapananta. Banbantayan dagiti pasurot ni Don Braulio. anya, Piligro ti mapan kadagijay a lugar, ma'am. Adipon ni Satanas dagiti agbambantay. Awan ti laban ta kadakwada. anya ti aramidag, Nana. Tapno mabawik ti kinabaknang dagiti dadakkel ko. May salaang ti amok nga aramida, ma'am. Ti panangalam kadagiti dokumento ti daga ken ni Don Braulio. Sinapultan dagita abanag. Gimawan ti nakita ta, Nana. Awan nga minen ti panawon ta nga agsapul pay iti. Gapu iti aglalaok apasamak. Ken amok nga agsipsipot akanayon ni Don Braulio. Nana, agsubliak pay nga ta iti mansion.
Tapno sa pulak, dagiti dokumento. Jak masungbatan day ta, Ma'am Althea. Tila ang maibagak. Saan amabalin nga may maysa ka nga agsubli ijay mansyon. Amangan noan niya pa'y ti aramiden kan ka ni Don Braulio. Anya nga tati aramidak. Naskan apanunutan tapay anaimbag ti amin, ma'am. No kasano, amabawim dagiti dokumenta. Narigat nga aramidan ti kayat ni Althea ang mapasama ko sa liya. Ang mga numaisagmaklaan. Iso nga rood nga ipagpagakan ka, Marcelina. Barang adda maisingasing mo, noan niya ti rumbang nga aramidan na. Urayan tayo pa'y ti umno a panawan. Saan arumbang nga agsubli pa ije mansyon ni Althea? No saan nga agsubli ni Ma'am Althea iti mansyon? Kaano pa'y nga road a makita na dagiti dokumento ti daga, dagiti nagpukawan at adakkel na. Ay, anya nga taaya ti mabalinta a maitulong kan kuana. Ay, jak nga rod makaturog iti rabi eh. Tapang panunutak no anya ti rumbang nga aramidon. Dito agsarday nga agpanunot no anya ti rumbang a maaramid tayo. Iti kasta, masulbaran ti parikot ni Althea. Nakasagana ka kadain, Ma'am Althea. Isurukan ka ti lugar. No sa dino ti ayan ti ibagbagak a paraiso day diton Ramon nga, ma'am. Iti anyaman nga oras. Nakasagana akon. Kaya't kun a makita ti ibagbagayo a paraiso. Sige, ma'am. Adda inarkilak aluga na pagluganan ta nga agturong ijay paraiso. Ang saan ta basta makaasidag iti dayjay a lugar. Kapu kadagiti agbambantay apasurot ni Don Braulio. Nana. Tila ang maipasigurado ken ka. Makitam ti kinapintas ti paraiso, dagiti dadakkel mo, ma'am. Makita nga tan ni Althea ti ibagbagan ni Rosalia a paraiso. Kagayem, ti uliway na dinggan ti tuloy tinubela tayo a napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Polyeser. Iti mo direksyon kan musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!